Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq bya-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur daefle-euq garkawv-anr sharnoeq-eu garkawv mae. Nymq-mr guiqlanq dawq-anr maqnarhaq minav-aer, dawqdaq tiqdawq nyiq dawq ja ma. Lawrbiq yawqha yawqyanr, saerlawr yawqha yawqjeq laer aer-eu Aqkaqyaq-eu dawqdaq heu-aq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf yawqha yanr yawqha baw-awr, lawrlawr saersaer-aer daef-eu gar aermawf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq ghawqmyani yawqha lawrluf saerluf-eu jeq-anr yawqha maqghov shaw nya-aer lawrluf saerluf-eu mae. Aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu mirnae, yalawr yasaer-eu mae laer taef-aer siqnya-eu taefmae. Aqdir aernar, lawr-eu saer-eu jeq khawf, Miqyaer nae ardanq baenaeq-eu mae. Arhu-aq, Miqyaer-anr lawr-eu saer-eu yawr lawrnaeq-eu mae. Lawr-eu saer-eu heujeq-aq, khavbaev yawkan pyeuf-awr, yanr yawoer khavbaev yawkan mae. Tiqjawr-iq lawrdui saerdui-euq maqbaw, lawrghaq saerghaq-euq maqbaw mirnae, Miqyaer nae yanrshuif par-euq mae. Yanrshuif heu yanr-anr aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf yawmuiq-aer siqnya-awr, khageuf ni maeqnaeq ma. Yanrshuif-eu dawqpaeq-aq, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq zaqyo Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Khavbaev yawkan pyeuf-awr ghaqdoer doerluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr, ngaq-euq khavbaev pi-awr, ngar jawrgar lar-awr, ngaq-anr dzawgeuf lar-awq. Ngaq-euq khavbaev khawr-eu khavbaf-aq, yawpyar ma. Bafmuiq-awr pimuiq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Khavbaev pi-eu jeq-anr sharcaev nar, nawr aqgeu baev pimawf nya. Yawpyar bae laq, yawkanr bae laq. Yawpyar khawr-eu yawkanr laer aerngae, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawpyar bae pimawf dzaeq taef-a. Aerlawq lar. Teugar dur mae de. Yanr yawoer yawkan, yanr taef-aer tawqtawq-aer jawrnaeq-aq, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Mqmaq maqbyav yazir maqshir ni, yadaef yajawr-eu jeq maqya nya-a. Nawr kakhof-eu jeq ya-awr, nawq-euq saflar mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu jeq yanya ni, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Narhaq sher, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-awr, saflar yadaef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq shir khawf, ghofdaef lar taef-a. Maqshir minav-aer nae daef ngae nae ngaq-anr ghoe-awr jan taq-euq tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, shir-euq khawf tiqpov ya ghofdaef lar-awr, tiqjawr-iq maqpar yashir mae. Mqmaq maqbyav yazir yadaef mae laer aer-eu mae. Yanr yawoer maeqnan caw tae luf-eu byaer-awr, yanrshuif pi parlar-awq. Yawshuif jeq yawqjeq navluf yawmuiq taef-a. Myawq yawshuif tiqjeq dovlar nar, yawoer jeq-aq maqpar geufmawf-ar. Teugar durni, yanr yawoer maeqnan cantae cantae-aer daef-awr yirjir nar, shaq-eu yanq-eu mirkhanq dav-eu siqbuir lanma-anr yapuf yawr yir tsov-aer yashaq saef-eu mae. Teumirnae, teugar maqbi ir-eu gharduq aqdui-anr gaq-awr kakhof-eu laer Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur aqdui gharduq mirtsaq khoertav daefle-awr, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui gharduq shirdan lawrdan naeqle-euq mae. Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-eu mae. Yeqsur-aq, ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-awr, saflar daef-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr jan nar, jan-eu tsawrhaq shir-euq khawf maqya guv-a. Yeqsur ghofdaef lar-euq lof-aer ya ghofdaef lar-awr, mqmaq maqbyav yazir maqpar yashir ni, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer mqtav mirkhanq nuisar of-eu mirkhanq-anr yajawr ler mae. Yeqsur-anr jan. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui-anr kakhof-eu gharduq shiqshaq jir pi-awr daefle-eu mae. Yeqsur aqdui-anr teunav nav-aer gaq-awr par daefle-euq khawf, daefle ngae nae yaqnanq ngae nae lavcoeq lavcawv-awr saefmawf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Yurdav mirkhanq-anr dzoeqdzaq mrluf-eu sanqpaq pyeuf-eu sanqpaq Heqlor mae. Sanqpaq deuq khoertav huiqdzaeq-eu sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur daefle-eu mirnae, Heqlor Baeqlaeqhaeq meuq-anr pov-ir-awr, kharjawr-eu yaqnanq nyiq khof-eu laf-eu deuq dawqtawvluf-anr saefjir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur aqgeu ghaq nga laer maqsiq nya-eu mirnae, Yeqsur-anr saef ya-eu laer noeq-awr saef-eu mae. Heqlor Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr lavcoeq khawf maq lavcoeq ghaq nya-a. Yeqsur-aq, Yeqsur-aq teungae yamq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr Miqyaer nae sheuqdov jeur-euq mae. Heqlor teulof-aer muir-eu baqdanae, aqyawf-euq ghawrmawr mawrlan-anr arboeq armawr kawf-awr bishir-euq mae. Tiqjeq-iq maqnar maqgawr-aer jawrgar bikawf saef lef-eu mae. Heqlor aqjeq mirnae teulof-aer muir-euq nga laer aernar, naef Saqdaq, Luqsiqpaq, Yeqsur daefle-awr tsawrhaqzaq-anr maqbi kakhof mawf-eu naef Saqdaq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr iqbax bimr-awr, bishaq biyanq-awr, bishir-awr, tsawrhaqzaq-euq saflar daqoq siqbuir lanma-anr aqyawfmaf naeq-aer bipuf cawle, bishaq biyanq cawle-eu laer Yeqsur-anr muir-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq, tsawrhaq tiqpav na deuq-anr sanqpaq, tiqpav na deuq-anr murya shuirya-awr, tsawrhaq khoerdeuq nae Yeqsur-anr bi lavcoeq-awr bi diqsaef-eu laer naef Saqdaq laejae duidui-eu mae. Naef Saqdaq arnavni laejae khawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr maqmuir ghaq nya-a, maqcae ghaq nya-a. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav aqdui-anr kakhof-eu laer daefle ngae, muir-eu tsawrhaq khawf jawr, lavcoeq-eu tsawrhaq khawf jawr, laqkhaq caer-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, daefdov le-euq tiqnan nae lafyaq khoertav kamq shir ngae nan keuvni, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq, muir-eu jeq-anr yadaq, lavcoeq-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mr-eu ghaq yawawq maqngeur-a. Yawshaq-eu lafkhoer mr-awr kakhof-eu gar mrluiv-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 8 hawr-eu yawnyir 18-anr hawsher. Lavcoeq-eu tsawrhaq heughaq sanqpaq Heqlor mae. Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr-eu 5, yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr-eu 5-anr hawsher. Luvlav tiqjeq-iq maqmr nanr-eu tsawrhaq deuq aqsurghaq nga. Pirma deuq mae. Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 2, hawr-eu yawnyir 9, 11-anr hawsher. Sanqpaq daefle-euq mirnae laqkhaq caer-eu tsawrhaq aqsurghaq nga. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq nanrma dovkhaeq pawnae lar-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr larkeuv-awr, sanqpaq-euq nymr-anr davler-awr, sanqpaq-anr narhaq-euq, Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq yawshuif daefle-euq aqlaeq. Ngamaf nanrma dovkhaeq paw aqyawf-euq aqgeu-anr yamawr-awr, aqyawf-anr uqduq tanqlar-eu laer lar-euq ma laer aer gar, sanqpaq Heqlor yagaq ngae, pirma deuq khawr-eu yanrmaeq-eu deuq-anr kur-awr, Kali aqgar daefle ta laer narhaq ngae, pirma deuq khawr-eu yanrmaeq-eu deuq aer-eu, Aqyawf-aq, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle taef-a. Arhu baqnae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq nae aertaq-euq dawq jav mae laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Heqlor-aq, sanqpaq khoertav sanqpaq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq gar maqkhar geuf-eu uqtaf, Yeqsur-anr saef-eu laer pov-eu mae. Yeqsur daefle yamq-anr daefle-euq yaqyo deuq ghawqmya ghaq-anr saef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur aqgeu ghaq nga laer maqsiq nya-eu mirnae, Yeqsur daefle-euq yamq-anr daefle tsaq-eu yaqnanq deuq dawqtawvluf-anr saef-eu mae. Yeqsur-anr saef yaq-eu laer noeq-awr saef-eu mae. Iqnan khawf, Yeqsur-anr maqkhar geuf-eu tsawrhaq, lavcoeq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Sanqpaq Heqlor lof-aer yawqkhar-euq maeqshi taef-aer haw-awr, yawqkhar-euq nuinoeq nuilov taef-aer geufmawf-awr, Yeqsur-anr maqha geufni lavcoeq-eu khawf jawr mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, maeqlar yawqlar navluf Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer ya aer-awr, aqkuir pawqtsuif yawqtsuif navluf pawqdmq dmq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq yatanq taef-a. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 5 hawr-eu 11, yawhuiq 2 yawnyir 5 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali nuima taq-euq lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidui anr-awr, Miqyaer lof-aer ghae-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsaq mae laer maqnoeq-a. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr laejae yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae tsawrhaq lof-aer daefle-eu mae. Khoer uqtaf, aqyawf-aq, aqdir tsawrhaq ngar laer aqcawq yamawr-eu mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq ghawrmawr taqnyir-awr shir ngae keuvni, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu mae. Shir-euq khoer-aq, lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr naeq-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiqdui jaqdui dui-eu tsawrmyanr aqyawf-anr myanrnaeq-eu mae. Mq khoertav jawr-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu, mirtsaq dawqdan jawr-eu, kharjawr-eu dawqtawvluf yawqjeq navluf, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq dmq-awr uqduq yatanq taef-a. Heu uqtaf, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer yani khaqmae yawqmae navluf, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer sarkir yakamq taef-a. Maqtaeq yawhuiq 25, yawnyir 31 khawr-eu 32 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq zaqyo aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dmq-anr yaf kale ngae, mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf sheuq-awr oe-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer jav-eu nuirmanq manqma-anr nuir-eu mae. Khoerngae, Miqyaer tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, Yeqsur-euq maeqshi-anr bi uiqlar jir-awr, yawdaef daef ngae nae Yeqsur-anr jan-eu deuq khawr-eu, maqjan-eu deuq tserpav birpav jir-awr, jan-eu deuq mq khoertav bi le-awr, maqjan-eu deuq daqoq siqbuir lanma-anr bi ir-eu mae. Yawdaef daef ngae nae Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yashaq-eu daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teumirnae, yanr-awq, yanr yawoer-anr taef-aer maqnyaef taef-aer, yanrshuif pyeuf-eu Yeqsur-anr janlar-awq. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, pirma deuq-euq garkawv mae. Pirma deuq kakhof-eu ghaq yadaef le mae laer siqnya mae. Aqyawfmaf khawf kakhof-eu ghaq-anr dawqluf mae. Aerkhawf, aqyawfmaf dawqluf-eu lof-aer daefle-euq gar khawf maqhaw ir mawf-a. Baeqlaeqhaeq meuq-anr jav-eu Yeqsur daefle-euq mawrner kuv pirma aqyawfmaf jawrgar nae 10 kirlor taef-aer kaq-eu khawf, maqir mawf, maqhaw ir mawf-a. Luvlav maqmr nanr-eu saqdaef saqnar khawf maqnoeq larni, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ir-eu nuima khawf tiqpawf-iq maqanr-a. Iqnan jawr-eu Miqyaer yaf geuf-eu tiqpav na deuq khawf, pirma khoerdeuq-anr dur mae. Siqnya gar nae mr paq-aer ghae-eu mae laer siqnya khawf maqmr-a. Siqnya gar nae maqmr-eu khoer-aq, iqbax pyeuf-eu mae. Yawmuiq jeq mrni siqnya-eu khawf maqmr-eu tsawrhaq, aqyawf-euq gharduq iqbax mae. Iqnan daefluf jawrluf-eu tsawrhaq, kharngeur-eu jeq-anr khof gha luf banq gha luf-eu mirnae, saflar daef-eu jeq maqya nya-aer yasmq-eu mae. Yirjir ler ngae keuvni nuima-anr maqnoeq, saflar daefzir gharduq maqshar noeqni, yawdaef daefdzaq-eu gharduq tof-eu taef-aer laejae-eu tsawrhaq myaq-eu mae. Teumirnae, daef-eu saflar maqya nyani yasmq-eu mae. Yawhuiq yawmuiq-eu kakhof-eu jeq-anr aqdui myavkhaw maqcawq nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqjox-aer dzeur-ir nya, buq-ir nya nmr. Tsawrhaq tiq ghaq na, mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf yajir-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu saflar smq nar, aqjeq gardanr par coeq ta. Aqdui yawdaef daefdzaq-eu gharduq tiqjeq-iq maqjav khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-eu tsawrhaq, saflar paw smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 8, yawnyir 12-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar gaq ma. Ngaq-anr laejae-awr pov-eu deuq ngaq-anr povmawr mae. Pyurshuir myawqganq khawr-eu tsawrmyanr dov-eu jeq ngar bifnya ma. Tsawryir gmq-eu bawle yale-eu jeq ngar jawrgar jav ma. Muiqdui dui-eu shuir navmaqtser poeq-eu jeq khawr-eu, shawrjaev ni ghae-eu pyur navmaqtser poeq-eu jeq ngar nawmaf-anr bifnya ma. Ngar-aq, yawtsaq yawdawr garjawq-anr can-awr, yawshuir yawdawr garma-anr ngar ir-euq ma. Ngar-aq, ngaq-anr gaq-eu deuq-anr smrmuiq bimuiq lar ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mirnae, pyurshuir saer navmaqtser poeq-eu mae. Nawr pyurshuir saer jav-awr, mirtsaq tanqkhawr jircuq ni yajir-euq khawf, daefngae tiqkhaeq poeq-eu taefmae. Shirnar, tiqjeq-iq maqpar ymq nya-a. Teumirnae, nawr daefngae nae Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nawq-euq saflar smq jir-eu mirnae tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Nawq-euq saflar maqbi smq-ir ni aqyawf-anr janq kakhof-eu jeq biya-eu laer, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqdui gharduq irsaq saq-eu jeq-anr daqler-awr, ghawrmawr daqmawr shirdan lawrdan naeq le-euq mae. Garkawv heu smr jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, heu-aq, tsawrganr anr-eu sanqpaq pyeuf-eu smr ghaq-euq garkawv mae. Tsawrhaq heu smr ghaq ghawqmanrni kaq-eu mirkhanq-anr jawr-eu khawf, arnan aryamq smr gar maqguv ni, Yurdav mirkhanq-anr Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar uqduq tanqlar-eu laer lar-euq mae. Aqyawfmaf yawqha-euq mirkhanq-anr nae Yurdav mirkhanq-anr cankeuv laf-euq khoer-aq, 1000 kilo aerghaqni kaq-eu mae. Aqyawfmaf lar ngae, yawf ngaef-aer maqlar-a. Lafsawq heudeuq yur-awr damq lar-euq mae. Shuir lawrbaq-euq murlaq mae. Arpoeq yawkhav mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiq daefle-euq zaqnanq Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer shuir damq-eu naeq-eu mae. Nyiq, daefle-euq zaqnanq Yeqsur-aq, Miqyaer mae laer lawrbaq-euq damq naeq-eu mae. Smr, daefle-euq zaqnanq Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq mae laer murlaq damq naeq-eu mae. Yeqsur-aq, kakhof-eu tiq ghaq taef-aer jawr-eu khoerghaq mae laer jan-awr, kharjav-eu jeq damq naeq peuq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Yeqsur maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq maqkakhof nya-a. Aqdui kakhof-eu jeq yanya ni, aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, tsawrhaq-anr biftaq-euq tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqjav-a. Teumirnae, kakhof-eu jeq yani Yeqsur-anr ghoe-awr janlar yawq de. Aqkaq zaqdor iqnan nawr turlar yawq. Aqkaq zaqghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaq zaqdor noeqlar nae turlar yawq. Aqkaq zaqghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaq zaqghaq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaq zaqghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Aqkaqzaq ghawqnoeq lar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer bikhanq huiqlarni laedzae ma. Aqkaqzaq ghawq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdaq mawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teugar ir ma. Aqkaqzaq ghawq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdaq mawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teugar ir ma. Aqdui-euq daefzir danqdaq mawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teugar ir ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr car dawq car, uqduq tanq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer.